Udlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba, sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Lalela ngikutshele, lento incane, uyadlula. Abanye ba-disappointed, baphoxekile. Yazi uphoxe umuntu omthembayo, waphoxa, wasalumile, ngoba manje i-problem kufanele udlule la. Siyadlula, i-passage le, siyadlula. Hayi, siyadlula. Inkinga ukuthi siyadlula, kukhona abantu awusazohlukana nabo wena, kukhona abangane ocabanga ukuthi ba-right, usazohlukana nabo ngoba siyadlula. Usazohlukana nale boyfriend yakho. Ah, ngoba siyadlula manje. Loba bangane uleke kuzalisa nje kawu-9, kawu-10, kawu-15, ayikho into ayenzayo. Dlula manje, dlula. Awahlala nje, wahlala nje, wahlala. Dlula, dlula, sisephasejini, siyadlula la. Yeah. Yeah, la la la. Niyangizwa yini? Yeah. Yeah. Yeah, la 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 la. Lungile bafethu. Yeah. Yeah, la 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 la. Hey, la, hey, la, hey, la. Hey. Nizoze ningizwe. Ngithi yeah, la. Yeah, la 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 la. Hey, hey. Sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Awubuzwa nawe, sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Yazi indlebe yami ivuleka manje. Sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Iyavuleka lezi. Sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Kulungile ukuthi siyanqoba, siyanqoba njalo siyanqoba, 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 Jesus, njalo siyanqoba. Ake sizwe, siyanqoba, siyanqoba njalo ena. Lungile, siyanqoba ngamandla akhe, siyanqoba ngamandla akhe njalo wena. Lungile. God. Hallelujah. Wababiza bonke uNoah. Yena Wabakhela inqanawe. Yena Noah. Iyeza. Yena Noah. Yena Noah. Isizukulwana sakho. Reke mntana baphathele izitulo, bachophe, bajonge phaa. Amen. Noah. Yena Noah. Yena Noah. Yena Noah. Yesizukulwana. Nesizukulwana Praise God. sakho. Ake siyize le, shaya amakhwelo. God. Hallelujah. Naba ke bazalwane. Glory to God. Akho nenye into esibanikeze yona. My God. But we just gave them Jesus. Sibanike uKristu nje. They went to the mountain Baye entabeni healthy besemandleni. and they are back. Babuyile. And they are also healthy. Futhi basesemandleni. Hey, ndisandifumene uSister Diko. Mfundisi, ningasisokoli, sinika abantwana amanzi phayana. Ndithi, Sister Diko, khawume ngezasekliniki siyeke. Amen. Sinika abantwana amanzi phayana. Amen. Amen. Udlala indima yobuzali because sibona izinto. Praise God. But we trusted God, bazalwane. Besithemba uThixo. And then they are here back to the church. Balapha babuyile. Amen. So our prayers Umthandazo wethu have been answered. uphendulwe. Let's give God the praise. Hallelujah. Amen. I'm just going to give these few words of welcoming back, of welcoming them, Ndizawubanika namazwi okubamkela. And then we can come and hug them and say some Size words. ke Amen. sibamkele. Amen. Before I welcome the Bazalwane, I want to welcome all the visitors. Amen. Ndifuna kuqala ukwamkela Amen. We really bonke appreciate that. amandwendwe. Amen. Siyavuya When we kakhulu. see visitors, Xa sibona amandwendwe which means these churches are alive. ithetha ukuthi kuyaphilwa. People cannot come Abantu abakwazuza where there is a dead church, apho kufiwe khona. But they are coming Kodwa baza because God has called them to come. Apho kuba Amen. uThixo It's not babizile. us, but God. Ayisithi kodwa So nguThixo. if it's your first Sunday to be here, Uba liSunday yakho I'd yokuqala like to see you. Can you stand on your feet? ndicela ume ngenyawo. I want to welcome you. Bona ndikwamkele. Praise God. Just stand on your feet. Ma ngenyawo. Praise God. Praise God. It's your first time. Ixesha lakho lokuqala. Hey, niyasebenza bazalwane. Amen. Hallelujah. Praise God, my sister. Sister bani ubiza umenye ngubani? Uye sister Khusela. Oh, yilo lesithi jonga udishi apho. Usisibane Nicholas. Nicolette. Sana igama lakho ngathi kobizwa ne-halls. Baba, we welcome you. I'm hoping that you enjoy his service, sisi. Feel at home. God bless you. We welcome you. Siyabamkela. Hallelujah. My sister. Igama lam ndinguBuhle Boy. Oh, uze ngoboy. Sendiya. Ndingumamam. Oh, not uboy. Oh, ima bangapho boy apho boy. Ngaphandle kwakho. Ubani uphanga kodwa ungantweni? Border. Okay, sorry. There's a mistake. Yeah. Okay. Sister boy. Hey, hey baba uxakile kwantsuku. Uxakile uyayifuna le studio lethu akekho uzuzama kodwa next Sunday. Amen. All right, sis. Eh? Mntanam tata. Ebephi? Esezilalini. Ubuyile ngoku. Ah, kakabuyi tata. Uyophindela ezilalini. Hayi bo, kutheni abantu abangabuyi ezilalini? Sishoda youth apha enkonzweni. Uhlala bani ezilalini? Ndifuna segqibezela ugrade 12 wakhe tata. Uhlala bani nabantu baezilalini? Hlala nosisi wam. Usisi wakho makama abantwana nge-weekend baba ngapha baphinde baphindele ezilalini. Amen. Asisayi izandla ke mntana bazalwane. For her. Usomila fani. Hey, unomqayana imnandi fani yakho. Mnandi fani ke. Hayi mamule, awucamkile sana. Oh, sandicela mphakwa seKapa kunani kodwa lapha ke me masiyeke laseKapa. Simzame izandla mamlelo bazalwane. Welcome mntana Eva. Hope we'll see you next Siyathemba week. sakubona. We'll see you next week. Yabona uba kuna makrwala kule nkosi. Amen. Amen. Sister, she's coming from Cape Town, bazalwane bazalwane. Coming from simzame izandla. Come from Cape Town. Suke Kapa lo wami. Amen. Ozisa Ombela nesinanyambo. Amen. Ngala osho. Shamposi, I knew her ngo Pastor Stan. Amen. Ndimazi ke ngomfundisi uSityana. Praise God. Hallelujah. Been known her for a long time. She's Ndimazi married. She's in kwadala. Cape Town. Amen. UseKapa Now naye. she's here for a holiday. Ulapha for iholiday. She was calling Pastor Stan Ebefonela umfundisi uSityana to attend the church in Pastor Stan's church. Uba aye enkonzweni kamfundisi But Pastor uSityana. Stan is no more in Snell Park. Kanti umfundisi uSityana akasekho eScenery Park. Pastor Stan is in Shalom. UseTshalom. He said, now, okay, the second option, you can transfer me to Pastor Ngonge. Wathi We thank God for that. Eh, mntana. Aluvo. Aluve. Bi? Uze ngokamva. Uphi ukamva? Hayi kamva mntanam uyasebenza. Azamele izandla ukamva. Praise God. We welcome you bazalwane. Also we welcome utata uMandeli bazalwane. Amen. Glory to Jesus. Kulo nyaka bethe nge-31st ufuna ukuza. Wathi umama Mandeli ndifiva ndifuna ukuhlala ndedwa. Oh mama Mandeli ah kodwa amen. But he's here. Uyasithanda kakhulu, very supportive bazalwane. Praying for this church. We thank you for coming for Tata Mandeli. Let's clap hands for Tata Mandeli. Siqhwabele izandla. All right. I just want to welcome abazalwane, then we close the service, bazalwane. Amen. Amen. Then also official to open the weekly services. Amen. Ndivule ke kakuhle. Some of us are still on holiday. Isikolo Abanye sivulwa nini bethu kani? ngen-18 In 18. 11 ngabazali. That's why they are not yet back. Amen. Amen. So I'm just here to open in because unyaka uqalile, and number two, because of this thing of corona, that means we need to push some teachings more. Funekile sifundise. Amen. Because we don't know the plans of the year. Ngoba asiyazi icebo The church must be lonyaka ready. Ibandla lona Amen. malilunge. Akunjalo Tata Mandela. We need to be ready thina njengabakhona. Because every time the devil comes, must found us ready. Amen. Amen. But I want to welcome nabazalwane. Ndifuna ke ukwamkelwa Amen. abazalwane. They were so bazalwane, they were panicking to come to church. Ebesele betshiseka befuna uze Amen. enkonzweni. Ngobhuti ngoku. Amen. Amen. But we are going to explain some things. Sizobacacisela Welcoming izinto nje. them. Sibamkele. Kanti ungantweni i-department yodade yakhulu. Amen. Abanohlala kwi-youth ngoku. Amen. Into elwanoyincokola nobhota ngoku. Abanoncokola nto ngonobhota. Amen. Ngokufuneka bekwi-youth, I mean, kootata also Amen. neepleyiti zabo xa kukho i-function ezikhoyo mazibe ngaziyenyuka ngoku because kootata. Amen. Praise God. We produce amadoda anoThixo in this church. Amen. So i-products zase-Bethel is they were saved here and then now Basindiswe ngamadoda apha. anoThixo. Amen. Amen. So we didn't send boys to the bush. Asisanga amakhwenkwe. We send men. Sise amadoda. Praise God. Amen. I'm going to explain those things Ndizocacisela. and then we pray. Amen. Sithandaze. We're going to check about this thing of circumcision, bazalwane. Sizochecka ngale nto yolwaluko. So that we welcome by these words I'm welcoming them. Ngala mazwi ndiyabamkela. The meaning of circumcision. Intsingiselo Amen. It is a great topic. Topic enkulu. Eke? Yo, ashane Bible. Ithi brother ngone Bible ka. Nisenza le nto usho iBhayibhile nangoku. Amen. Amen. Tata kanti ungazuyibulala le nceku uba unozokuyikhupha eBethel. Ithanda ukufa eBethel. Angana akuxelele baphuma wedwa tata. Angatsho. Kodwa ngeli xesha esesuthwini uthi kuyo yonke into enziwayo kwi-crossover ndiyale. Amen. Xela bazalwane, ningayenza yonke into eniyenzayo, nihlale nonahlala nina apho. But I want to be on church on the 31st. Amen. Amen. Which means that's how he loved God. Amen, bazalwane. Indlela amthanda ngayo Praise God. uThixo. You'll find him coming early to church, Amfumani ngena early enkonzweni. preparing chairs. Elungisa izitulo. That's how he loved the church, bazalwane. Indlela ayithanda inkonzo. It is not wrong to love your church. Akukho rongo kuyithanda Amen. inkonzo. There is another something else to worship the church. Kukho enye into ke uba ukhonze There is inkonzo. something else to love the church. Kuphinde Amen. kube khona So it's nokuthanda. not wrong. Actually, if you are a member to the church, you must love the church. Uba ulilungu lenkonzo, yithanda And inkonzo. you must protect your church. Futhi protect inkonzo yakho. Oh, you're not wrong. Uyimele ngokuyimele ubaqoba abantu. Hayi, we are no longer gossip about your church because uyayimela. Wena ubuzolithetha njani kakubi ngenkonzo yakho? Amen. Uzoyimela. Amen, inkonzo. Until they understand that you don't talk anything as bad ngenkonzo yakho. Amen. Amen. So he loved his church, bazalwane. Uyayithanda kakhulu And inkonzo. also his pastor. Nomfundisi wayo. But ngoJune sisawubuno. Hey. Praise God. Isibono sithini ngoJune? Hallelujah. So I want to talk about this thing of circumcision. Ufuna uthetha ke ngale nto yolwaluko. Before we go to the, we go, before we close the service. Phambi koba sivale inkonzo. Because one of the things that I'm going to talk about in this welcoming Ngoba yenye izinto esizothetha ngayo is also include the whole church. ifaka ibandla And then we'll lonke. go home. Siye ekhaya. And then next week Sunday Kule veki zayo ngecawa we will preach. sizoshumayela. So circumcision remained a command of God. Ulwaluko lwahlala lingumyalelo ovela kuThixo. Amen. It's a command of God. Ngumyalelo ovela kuThixo. Praise God. You must put that in mind. Funeka siyifake kuloo And then that's why nto. you are going to check some things. Kulapho ke sawujonga nje iinto ezincinci. And also, it is a sign of membership in Abraham's family. Nalapho inxenye yokuthi ke ube lusapho lukaAbraham. But it was more than this as well in the book of Leviticus. Ibingapha kwale nto kuyiyo napha kwincwadi Amen. yeLeviticus. So we are going to check how deep it is Sizotshekisha ubunzulu bayo according to scriptures. ngokwezwi ke ngoku. Let's read the book of Leviticus chapter Sifunde 26, uLeviticus verse number 40. Praise God. You can read it for me in Xhosa in English. 26 verse number 40, 40, 41, 42, or three verses. Leviticus. 41. Endathi nam ndahamba ngokubachasa, ndabasa ezweni leentshaba zabo, kanye ukuba zithe zathobeka iintliziyo zabo ezingalukanga, ukuba bathe bandula ukwaneliswa bubugwenxa babo. Verse 42. Ndowukhumbula umnqophiso wam noYakobi, kwanomnqophiso wam noIsake, kwanomnqophiso wam noAbraham, nelizwe ndilikhumbule. Yeah, I want us to check on that verse, Bazalwane. And that is talking about their hearts that are not circumcised. Amen. But Ezingalukanga. 42 will say, I will remember my covenant with Uthi Jacob ndowukhumbula umnqophiso wam and my noYakobi, covenant with Isaac kwanomnqophiso noIsake, and my covenant with Abraham. kwanoAbraham. And I will remember the I will remember, I will be, sorry, I will remember the land. Futhi ndilikhumbule Amen. nelizwe. So it's only now God is trying to reveal about the deep of circumcision, the importance of to be circumcised. UThixo uzama ukuveza ubunzulu Amen. lolwaluko. Because it will be useless for them. Ngoba akuyoba yinto kubo. It will be a waste of money and time Iyakuba inkcitha xesha to go to the nemali mountain ukuba baye with entabeni the heart that is uncircumcised. neentliziyo ezingalukanga. Because we have people who are on mountain, Ngoba sinabantu kwaphaa they entabeni come back from mountain. babuye entabeni. They act like boys. Babuye benze ngathi Because ngamakhwenkwe. God is interested Ngoba uThixo kahle kahle to the circumcision of the heart. Unento nentliziyo eyolukileyo. Praise God. So we can have even other people Singanabo nabanye who abantu come to church. abaya kuze But enkonzweni. God honors Kodwa uThixo the yena heart that is circumcised uthanda intliziyo eyalukileyo more than the skin. ngaphezu kwenyama. Because we have problem of Mapara today. Namhlanje sinengxaki yamaphara. You don't think they didn't went to the mountain. Ucinga wena bayanga entabeni. The problem is Ingxaki yile the heart is not circumcised. intliziyo azalukanga. Now they will act like boys. Bayakwenza We njengamakhwenkwe. don't do right because we are clever than others. Asenzi ngokwendlela eyiyo But ngenxa we allow God to circumcise us. kodwa sivumela uThixo Our heart asaluse. are circumcised Iintliziyo zethu with zolwimi the word of God. ngelizwi likaThixo. Because the sweat that is going to circumcise us, Ngoba ikrele elizasalusa it is the word of God. lilizwi likaThixo. Because the Bible says Izwi lithi it is the word of God is sharper. lithi izwi libukhali. Even if your character is bad, Noba ubumi bakho but if abubuhle. you don't allow the word of God Kodwa uba uvumela to circumcise you, likwaluse you are a boy. You are a boy in Christ. uyinkwenkwe kuKristu. Praise God. Hallelujah. So God is trying to reveal now. UThixo ufuna ukuveza. There is something that I want you to understand. Kukho into Ndifuna Because whatever that you are doing in the flesh, yonke into esiyenza enyameni it is spiritual. Ingumoya. Whatever that we see in the world of the flesh Yonke into esiyibonayo kwilizwe lakwanyama is happening in the world of the spirit. Yenzeka kwilizwe You don't hear me now. Andiva. I say whatever that we see in the realm of the spirit Yonke into esiyibonayo enyameni is what we see daily. Yile nto So siyibonayo. if you see the parents in the flesh, Uba the biological nibona parents, uba nibona abazali abanizalayo, which means they are spiritual parents. Thetha ukuthi bakhona abazali bomoya. Glory to Jesus. That's why on Passover time, Yiyo during loo Easter, nto kwixesha lepasika everyone wants to go to the church. Wonke umntu ufuna ukuya enkonzweni. People who are on shebeen, they don't, the shebeens are closed on during that time. Nasezithaveni kuyavalwa ngela They want to hear seven words. Bafuna ukuva amazwi Everyone is excited. Wonke umntu unovuyo. They want to go to church. Bafuna ukuya enkonzweni. They cannot go to church the whole year. Abayi ezinkonzweni But during Passover time, kodwa ngexesha they want to go to church. Bafuna ukuya It is simply because Kungenxa in the realm of the spirit, yoba kwelakwa there is a revival. Kwimvuselelo, Jesus. So whatever that we see in the naked eyes Yonke into esiyibona ngelihlo is happening in spirit. yenzeka kwelakamoya. So in December time, NgoDisemba people, they are not interested to go to church. Abantu abafuni ubheke Say they are drinking alcohol. Basela They iindywala backslide. Abanye They bayawa commit sin. Abanye What is happening? Kwenzeka In ntoni? the realm of the spirit, Phaa kwelizwe lomoya there is a falling down. Kukho abantu abawayo, my God. Praise God. So whatever that you do, that you are doing in the flesh, Yonke into eniyenza enyameni have a better meaning in the spirit. Inengcaciso engcono emoyeni. Because the sin was coming through the flesh. Ngoba isono besisiza ngenyama. But they didn't know that the problem Kodwa bebengazi uba is inside. Ngaphakathi. Because the heart is the problem. Intliziyo le yiyo le. That's why God says in the book of Matthew, Yiyo loo nto uYesu esithi those who are pure in the heart, abo bacoceka intliziyo they shall see the Lord. Baya kuyibona. Because the heart is the problem. Ngoba intliziyo le And then the heart is circumcised. Ude ibe kanti yolukile. Because people who are the problem in the church. Abantu abayingxaki People ezinkosini who are the problem here now. Abantu abayingxaki And the people who are not circumcised with the word of God. Ngabantu abangolukanga. Because when the God takes over, Xa uThixo ethatha indawo you no longer acting like you used to act. Awusebenzi njengendlela You no longer say things that you used to say. Awusathethi ngendlela You see things differently Ubona now. izinto ngenye indlela Because your heart is circumcised. Ngoba intliziyo So what you are trying to put in the church, into esizama ukuyifaka it is not important what they have done. Ayibalulekanga But what is important, eyona it is the circumcision of the heart. Ulwaluko The heart must be circumcised. Lwentliziyo mayaluke. Whether you are a white man, Noba ungumntu omhlophe whether you are a colored man, noba ulikhaladi but circumcision of the spirit, kodwa ulwaluko it lomoya includes everyone. Ndiyafaka naye nabanye. Because you must not stay in this thing. Akufunekanga uhlale kule You nto. end up doing the things of the world. Usenza izinto We must go beyond what we have done. Funeka senze We ngaphezulu. must change their hearts. Funeka sithole Because what is important into is the ebalulekileyo change of heart. Utshintsha The Bible says, I will change the heart of stone Ndiyawutshintsha and put the heart of the spirit. Because if the heart is not changed, Ngoba intliziyo uba you have a problem. Uyaba yingxaki. In order for you to qualify Ukuze ube nakho to be a man, ukuba yindoda your heart must be circumcised. Intliziyo yakho mayaluke. Listen, Mamela. I went to the mountain. Yile nam entabeni. I was a preacher before I go to the mountain. Phambi koba Amen. I was a preacher. Bendishumayela. There were things that they were introduced to me. Kukho izinto phaa I was sharing to them. Bendibaxelela. I didn't accept them. Zange ndizivume. I put them clear to them that the information you give me Ndabaxelela cacileyo uba loku lwazi elindinika lona is going to be useless. Aluzuba namandla chitha xesha. It's going to be useless Amen. because I don't have time. Ngoba naxesha. After this, Emveni kwale I'm going to the pulpit. Ndiye epulpitini. So I was trying to share to them Bendizama ke ukubabela. because you didn't go to the mountain Aniyanga entabeni so that you can go around and prove yourself that I'm a man. ubana nizulazula ekuhlaleni You can nizelise end uba up to be yindoda. an unbeliever. Ungaqaphela ukuba ngumntu ongakholwayo. It's up to them Xhomekeke kubo ke. because you are a child of God. Ningabantwana bakaThixo. Into yobukrwada xa kuvula isikolo, they will drop down nakwi-marks if they will focus on that. Baya kuhla nasesikolweni. Andibholelwe mna, ndathi ndiphuma bawongantweni, ndathi hlala qoma emva kwe-3 weeks, ndaqoba eyi ndisokolisa because ndithi sahamba suke enkonzweni ehighway, sahamba utsalwa ngamakrwala. Ndathi no, ndikhulele nonsense zinto mna. Ndahlala 3 weeks, watsho uyakhula, ndathi hayi, andiphumele kule nto because it's a waste of time. Inkcitha xesha. Amen. It will be a waste of time. It will take them out to the church Iya kubakhupha nasenkonzweni unless they understand their story. kude kube kanti bayayiqonda ibali labo. Nkosi yam. Praise God. That's why abanye bade baphele bebulalane, because which means there is no God. Thetha uthi akho Thixo kuloo nto. It's just something that is system that they create so that they can take you out from God. Yinto nje abayenza ukuthi bakukhuphe. But it's up to them. I even tell them, nabanye abahlala nabo, ndabaxelela, uyabona, you are good on what you are doing. Abaxela phaya that you are good on what you are doing. You can educate me. I know, but come to scriptures. I'm good. Because if you spend time on what you are doing, you'll be good. Ixesha kuloo nto yenzayo uzawuba good. Yeah, if you spend time doing something, you will be good. Ubuchitha ixesha kuloo nto uya uba good. Amen. Whatever you give it ixesha lakho kuyo, Yonke into osuke ubuyenza ke it will come your God. iyawuba sisithixo sakho. You must do that thing. Uba ude So usenze the loo nto. heart is a problem. Intliziyo yingxaki. The heart is like a Samsung. Ifana ne-Samsung. Inhliziyo yakho ifana ne-Samsung, ubaba ungayazi loo nto leyo. Une-Samsung, ah. Hey Nkosi. Amen. The heart will not tell you. Intliziyo ayizukuxelela. Yabona abantu umuntu asekubambe ngenhliziyo angancuma umuntu Amen. ngaphakathi. Walelise. That's the heart. Because the heart, you cannot see what's happening in the heart. Awukwazi uyibona laa nto ipha ngaphakathi. You cannot see. That's why ukubabona abantu exactly in the heart boyigade kwabantu basoloko besoloko mfundisi. Yho! Abaze baraka abo bantu bephanjiswa yinto, uva nezakudala izinto ifana kudala ngoshwela wena mfundisi unofika inyosi ukuba what is happening? Kwenzeka The ntoni? heart is exploding Intliziyo iyagqabhuka. because it will explode. Iyawugqabhuka. Amen. The heart will tell us the real you. Intliziyo It's only and if you want to know the heart of a person, Uba ufuna ukwazi intliziyo yomntu, keep quiet thula, and open your ears. uvule indlebe. Nkosi. Listen very carefully Mamele kakuhle to the words. You emazwi will know iyakumazi what is in the heart. uba yintoni It's esentliziyweni. only when the person speak, Kula kuxa umntu you will ethetha know what is inside. uyawuyazi intliziyo yakhe. Because the heart Ngoba intliziyo will explode. izogqabhuka. That's why the Bible says, Yiyo loo nto izwi lisithi umuntu uthetha ngokuphuphuma kwenhliziyo. Amen. There are people who say, "No, I was drunk, kwabantu abazathi bebesele I was angry." bendinomsindo. But I want to understand this thing. Why your anger or when you are drunk make you to say things that are happening in my life? Ndifuna ukuqonda nje uba kutheni xa usele utywala. Kaloku uyabona xa sisenza umsindo, ane? Yonke into, amen. Xa isenza utywala andikwazi uthetha uthethe ngesituation yam ngqo. Umsindo akawazi isituation yam, utywala buwazi, nguwoyazi imeko yam. Amen. Ngeke undixelele uba mna le nto yaboleka imali ezala yabethwa ngempama. Utywala buyazi loo nto, baziwa nguwe. Awunothi uqhutywe butywala, anti butywala nguwe uyaziyo loo nto uba ndim obeqhwatywe ngunomatshulisa. So when you are saying that, Xa uthetha loo nto, it is something that was there, yinto ibikade ikho. but you have something now Unento ngoku so that you can use that thing to say whatever you want to say. Kuthi ube nesibindi. Because the heart is like a Samsung. Ngoba intliziyo If ifana it's full, xa igcwele you need to share out. funekile ikhuphe. Unless it's not circumcised. Uba ayaluka. That's why the Bible says, Yiyo loo nto izwi lithi "I hide your word." Ndiyalifihla izwi in my heart entliziyweni so that I cannot sin. ukuze ndingoni. The reason you're sinning, Isizathu soba you put the word of God in your mind. ufake izwi engqondweni. Uyaliqaya. Amen. But you must put the word of God Funeka ufake ilizwi in your heart. The entliziyweni. reason you're doing that, Isizathu you soba don't want to sin tomorrow. Ufuna ukona. Because when you try to approach sin, Xa usiya esonweni the word is going to be like a knife. liza kufana ilizwi It will rebuke you. It liyakohlwaya will say no to you. Why? You are circumcised. ngoba wolukile. Now people will say to you, Abantu bayothi this kuwe person is no longer the person we used to know. lo mntu akasafani nalaa mntu There is something that has changed to you, to this person. etshintshileyo It kuye is not that person. ayingolaa It is the work of the word. lilizwi Because the word can change a person. ngoba izwi liyamtshintsha umntu. The word can change your character. Izwi lingakutshintsha ubume The word bakho. can change how you talk. Izwi lingakutshintsha indlela It's only the word. Izwi The lonke church cannot change you. ibandla ngeke The lakutshintsha pastor cannot change you. ngeke akutshintshe Only the word of God. kodwa lilizwi lonke Because it is eternal. ngoba lingunaphakade. Things will change. Izinto zawutshintsha. This world will pass. Ihlabathi Even lizulu the heaven will pass. nelizulu But the lizulu word of God kodwa ilizwi is going to stand liyakufa forever and ever. phakade. Hallelujah. Because it is by his word Kungelizwi lakhe that lonke were created. kuba sadalwa Heavens and earth umhlaba were nezulu created through his word. ladalwa ngezwi In lakhe order for us ukuze to thina produce men like them, sikwazi uba we namadoda need to afana use the word. sifuneka In order to sesebenzise make a man, ukuze senze we need indoda the word. sidinga ilizwi In order to build a man, ukuze sakhe we need the indoda word. The word of God Izwi is a broom. lingumthelo Sometimes it's painful ngelinye ixesha when you libuhlungu listen to the word, but at the end of the sermon, kodwa you will ekugqibeleni notice a change uyakuva because it is alive. ngoba liyaphila It's work. liyasebenza Powerful. I'm linamandla. talking about the word. Ndithetha I'm not ngelizwi talking about the idea of man. andithethi ngokuqonda I'm not komntu talking about the things of the man. andithethi ngezinto But I'm zendoda talking about the word. ndithetha We ngelizwi are here silapha because of the word. ngenxa yelizwi The word ilizwi is alive. The word ilizwi open the way vula where indlela there is no way. apho kungekho ndlela It is khona alive. liyaphila In order for us ukuze to thina produce strong men, sikwazi uvelisa amadoda ukuze to thina produce men ukuze sibe will stand azokuza test of times. exesha We need the word. sidinga There is ilizwi nothing else that we can give them. It's only the word. Ilizwi Jesus Praise God. lizwi lodwa. So God has tried to put this. My God. Amen. So two books later, Iincwadi ezimbini Moses commanded circumcision of the heart. uye wayalela uMoses intliziyo ukuba It yalulwe. was no more now the circumcision of the skin Ibingeseyiyo ke ngoku ulwaluko because lwenyama. they were cutting off the skin, Bebesusa iskin qala trying to deal with the sin. ukuze badile nesono esi. But the heart was uncircumcised. Kodwa intliziyo yabe So ingolukanga. God needed to introduce this thing. uThixo wafuna uveza ke I ngoku can wish I can get Migidi now ingase ndifumane imigidi ke and ngoku. introduce the circumcision of the heart. Ndivelise ulwaluko. This is what we are lacking. Yile nto sishota ngayo. Most people are holding on this circumcision of the flesh. AmaXhosa ajongene nale Why this generation is dying? ngoku kanye le Because of the problem of the heart. ngenxa The heart is the problem, Bazalwane. yengxaki intliziyo. That's why they go to the mountain. Yiyo loo nto besiya They entabeni take off the skin. basuse iskin When they're sabo coming back from the mountain, bebuya they rape an old lady. It is not them. The ayingabo heart is uncircumcised. intliziyo When they come yolukanga back from the mountain, bebuye they go and rob houses. It's not them. It is the problem of the heart. When they come back from mountain, bebuye they entabeni go and burn dacha. The problem is the heart. We need to circumcise the heart. intliziyo. My God, That is very important. balulekile loo nto. Amen. People who are not circumcising the heart, Abantu abangolukanga intliziyo they will come bayabukuza during circumcision celebration. baze phaa ngexesha lolwaluko umgidi Amen. Now they will call, we are calling that old man. babize loo All the old men to come. babize amadoda amakhulu eze They must Say some words Funeke bayale. because you need an old man. Funekile kufuneke kuphume umuntu Let me omkhulu. bring your mind. Mandinizise. Even if you are an old man, Noba ungalixhego, if you are not, you don't have Christ, uba unaKristu, you are a baby according to God. ungumntwana ngoka kwaThixo. Don't think if someone is old okanye ngumwakhokho uqomba loo khokho noba unofa uye ezulwini. No. That old lady, if that old lady is not saved, she is going to hell. That's why my message is not for young people, it's for everyone. Yiyo loo nto umyalezo wam uyawuqaphela awungowabantu abatsha, womntu wonke. So this old father will stand Eli xhego liyakuma and say words. lithethe amazwi. We respect the old man Siyamhlonipha because yena the old man is old. ngoba ulixhego. But you don't know that the old man failed in his life. Asimazi uba utshone kangakanani na, woyiswe kangakanani bubomi. Yeah, he is a failure. Woyisiwe bubomi. Yeah, you can be old, but you fail in life. Ube mdala kodwa woyisiwe. Then you advise people why you fail. Uphinde ube kanti uzawucebisa abantu That's why another ngokutshona. old man, when he was advising this boy, he said, indoda ihambe ilala. Indoda ihambe ilala. You cannot sleep Yes, around. ikhoyo. Yebo. As a man. Kwaqhutywa komgidi. Oh, yo, uyaliwa mbongotha. Yaqhuba umgidi. Kube besandiyala uba indoda ithini? Ayihambi ilala. Kwasekutipe ngasesofeni zakulala. The same man. Amen. Now he is turning against to his word. Ujikela la mazwi akhe. The problem is the heart. Ingxaki kaloku The yintliziyo. heart is the problem. Intliziyo lingxaki. Whether you are young and old, Noba umdala noba umncinci. in order for you to be a matured man, Ukuze ube yindoda. you need a word of God. Udinga ilizwi You can be young by age, Ungamncinci. but only the word of God will make you to be matured. Kodwa lilizwi lakwenza uphelele. How you do things. Indlela owenza Some ngayo. people will say, Abantu bayakuthi this girl is young, lo mntwana mncinci, this boy is young, lo mntwana mncinci. but how he do things Kodwa indlela enza ngayo is very matured. iphelele. It is because the word of God. Kungenxa yelizwi. Praise God. Only the word of God Lilizwi that lodwa will make you to be matured. eliyakwenza ube mdala. Somebody say amen. Ngathi ke amen. Amen. So Moses commanded the circumcision of the heart. Moses wayalela inhliziyo uba yaluke. We are going to talk about that. Sizothetha ngaloo. Remember, there was an argument. There was an argument in Antioch Kwakukhona ingxoxompikiswano because phaya. the believers were there. Ngoba amakholwa aye pha, The believers were there. aye phaya. Hey, I'm going to touch something now. I say in Antioch, it was the small church was they flee from Jerusalem. Pha eAntioch yelibandla elincinci There's a small church that was eJerusalem lalisaqala elabandla. So Tadukadwani, they were having understanding of this law of circumcision. Babesele beqonda ngolwaluko. Now they believe that in order for you to receive the Holy Spirit, Ukuze ube naye umoya your oyingcwele, flesh must be circumcised. funekile inyama yakho isuswe. The problem, the word was spreading. Kungenxa ilizwi lalihamba. While the word was spreading, Ngexesha lanabayo the church started to explode in Antioch. pha ibandla lagqabhuka eAntioch. It became greater than the headquarters in Jerusalem. Lafuna uba likhulu ngaphezu kweJerusalem. Now they wanted to stop what is happening in Jerusalem. In Bafuna Antioch. ukumisa laa nto yenzeka phaa It eAntioch. was not unbelievers. Yayingengobantu It was people who abangakholwayo. said they are saved. Ngabantu They were ababekhona. saying, how can they speak in tongues? Babesithi bangenza njani bathethe But they are not ngelizwi? circumcised. Kodwa balukanga. How can they talk about the Holy Spirit? Bangathetha njani ngomoya But they are oyingcwele? not circumcised. Kodwa They bolukanga. started to send Barnabas Bathumela uBarnabas so that he can check that the work in Antioch. akuthi ahambe okhangela So the umsebenzi. motive behind for Barnabas to go to Antioch, Imotive kaBarnabas uba abheke eAntioch it was wrong yayingekho because he was not there wayengekho to pha encourage the church. ukubakhuthaza. He was there Wayepha trying to stop eyokumisa the move of God umsebenzi because kaThixo. they thought in their minds Babecinga ezingqondweni you can zabo be able to preach ungakwazi when ukushumayela you go to the mountain xa uyile entabeni according to Xhosa people. ngokwamaXhosa. Let me teach you Xhosa people. Mandinifundise It is not amaXhosa. about the flesh. Ayikho It is ngenyama, about the heart. Because ingentliziyo. God started to move. Ngoba uThixo waqalisa The church in ukuhamba Antioch. phaa kwibandla They started to speak in new tongues. Baqalisa uthetha They question that thing. Bayibuza. But they were using the mind Kodwa babesebenzisa of the flesh. yengqiqo They yabo. started to, and when Barnabas arrived, Xa uBarnabas efika, he started to see things. wabona izinto. He joined them. Waqala He ungena was there wapha to kubo, rebuke them. But wabahlwaya. because when the Holy Spirit Kodwa ngoba uMoya takes Oyingcwele over, ethatha indawo, no one akhona can stop that move. onokoyimisa. Listen, Bazalwane, if you can have the Holy Spirit Xa noMoya in Oyingcwele this church, ebandla, they can say how many words, bangathetha but they amagama cannot stop us. kodwa ngeke Because when the Holy Spirit ngoba xa uMoya is Oyingcwele taking over, ethatha they indawo, will try to stop us. They will find themselves joining us. yena Jesus. So they wanted to stop them. Baye befuna ukubamisa. Because they say ngamakhwenkwe noluka. They said they were boys. Yes, they thought circumcision Babecinga is to go to the mountain. ukuya But entabeni. ladies and gentlemen, here in Bethel, we lift the circumcision of the heart. Yenhliziyo. Jesus. My God. If you are trying to force us Uba uzama usinyanzela in circumcision, kulwaluko. then if we can go to the Bible. Uba ungaya ezwini. Zange kaloku ena 21 years. My God. Jesus was not the age of 21. uYesu zange ke luke ena 21. Amen. Amen. Ndiyaliva uba amabhele kwamagidini yehla. Yebo. But it's in your Bible, not something that is coming. Isezwini. He was very young. Ebencinci. Was a baby. Engumntwana. And then he was circumcised. Woluswa. To be circumcised, you Ukwaluswa. are just cleaning yourself. Uyazicoca nje. If your heart is not circumcised, Uba inhliziyo yakho you ayelukanga, remain a boy. uyawuhlala uyinkwenkwe. Nkosi yam. Hey Nkosi. Don't think when you're taking your child to go to be circumcised, now maybe you will then, because in the old times they said ikwekwe xa ihluphayo kufanele iluswe. Amen. They were saying that ikwekwe xa ihluphayo mayoluswe, but ngoku ungayilusa uphinde uyoluse, ungayisa kahlanu yongomba ibele nalo plus ngoku, unless you introduce Ude kube kanti uvele the circumcision of the heart. ulwaluko lwenhliziyo. So what is very important, Eyona nto ibalulekileyo. I'm talking to you, my daughter, what is very Thetha important, nawe. Eyona nto if you ibalulekileyo. left God, Uba ushiya uThixo, which means you are becoming a boy now, ithetha ukuthi uba yinkwenkwe ke. which means this is the time now Lixesha eli to show other guys ubonisa abanye abafana that the real circumcision uba olona lolu is when you have the word of God. uxa unelizwi. You must start preaching to them. Listen, Funekile even nishumayele. in Bomalam, they were saying it is a tent revival. Babesithi ibhoma lam ke It was kusevuselelweni. my Bomalam lazo ngamanga befundisi abadala, ama young pastors. Amen. Amen. Has made nomojiso wami engabefundisi. Amen. Amen. They were questioning that umgidi wedrink, umgidi wedrink, umgidi bazalwane, ubana ulibele kumamela abahlali. Amen. Usindisiwe. Uyophelwa imali. Amen. Bazontsontsela isofa zakho, banike ipresent umntanakho. Amen. Uba umamela abahlali. You must not come to their level. They must come to your level. Mabaze kuwe If they want to come, they must come. If they don't want to come, it's up to them. Uba bafuna ukuza mabeze, uba bafuna bayeke. They must understand you. You don't give people ibhiya wena. You don't give them. Awubaniki They come to me wena. that sifuna imfanelo ze that into ndifanele hayi izwitsi ndithi ntoni izwitsi ntoni ngothi hall ishop umthetho izwitsi thetha ilanguage yam. If you are talking to me, thetha ilanguage. Hayi sifuna idrink. Thetha I eyam don't give you utywala, I give you money. It's up to you uba uthenga ntoni. Don't tell me about utywala. That's not the language. I never drank utywala mna. Uba nithi umntu osindiswe oluke ngebhayibhile uzoba ligeza, ubona igeza apha kum. Hayi thetha bazali mhlawumbi kanti ndizibona ndirayithi kanti ndibona uba kids what business. Thetha bazali nyhani ligeza kwakho nto oluka. Hello, ngisanoqhuba mna qoba ndizibona ndithe kanti ababhekele siza nje athi siyayithanda ixhentsi yethu thina. Amen. So it's very, that's how Jesus ahambe nabo, ahambe ame athi bathi abantu ndingubani abavu, because you must also listen how people talk about the name of your pastor in the community. Amen. Ame athi mina. Ngoba zeke kanti njengoba ndishumayela apha, ashumayela raki. Amen. Kaloku. Amen. So that's why ngoba nina banondicacisela uba zithi dade uba umntu uyafika phaa, ninoyazi nina. Amen. Ngoba igeza lizibona ligeza. Hayi nyhani, igeza xa likhulula etawuni libona nina ngamageza uba kuthe bengakhululi. Nina abakhwenzayo njengoba nihleka bethi etheni abanxiba impahla. Hayi, man. Ngoba libona nina ningamageza. That's how iba njalo. Praise God. So I told them that, so guys, this is how we do things here. Sizenza njena thina. We do not compromise. Asithengisi Even ngaloo. if you come Noba niyeza or you not come, okanye anisi. we are going to do things according. It's in Bible, whatever you do, Ithi izwi noba yintoni eniyenzayo, you must do it in the name of Jesus. yenzeni egameni likaYesu. Everything you do, Yonke into. if it's a housewarming, Uba yindlu. Sukuthi xa sigqiba kwenza lo mgidi wenkonzo, hayi mfundisi, kuqhuba inkonzo kaloku xa sihambile phaa leyithi, umane ube neento eziningezayo. Uyanyengezwa. Nkosi yam. Amen. Amen. Some would pray for if family problems, that families must be united. They come to church, we pray for them. But after, xa befika ezilalini abazalwane, benza izinto. Amen. Benza izinto, banyengeze. Praise God. So it's very important Balulekile ke. to stay ube ngumzalwane. Andiyazi ke imigidi oyihambileyo uba ubetheke koyiphi, but mangangena apho because ithe loo lemigidi kwakho abantu abaqhuba. Amen. Yes. Andiyazi ubekwazi imigidi kaloku ngoku, abantu Amen. bekwazi imigidi ngoku. Amen. Ngoku make ndiyeke le nto because I'm not there. Amen. Amen. But I want to put it in clear, bazalwane, because the church, the gospel is not for Xhosa people. Ivangeli ayiyo abantu abangamaXhosa. Amen. It's not for Xhosa people. Yes. Amen. We don't have boys and tonton here. We have children of God. Nabantwana bakaThixo. Praise God. So whatever we do, Yonke into esukuba we are siyenza, focusing to your heart. sijonge Your heart intliziyo. must change. Intliziyo So yakho we must mayitshintshe. check when Moses commanded them to be circumcised in the book of Deuteronomy chapter 10 verse 16. Hallelujah. Are you still here? Amen. Hey, wathi umama Matiso yedwa, icacile abanye bebengekho. Praise God. 10:16 Deuteronomy. 16. Yes. Yalusani ke inyama yenhliziyo yenu, ningabi saba ngabantamo ilukhuni. Amen. So circumcise your hearts. Yalusani inhliziyo yenu. Amen. Now, don't say someone must circumcise you. Sukuthi umuntu makalusi. You don't say that. Awutsho. The Bible does not say that. Izwi litsho. But it says circumcise your heart. Ithi zaluse wena. As I'm welcoming them, Ndisabamkela ndinjalo. we need to circumcise our heart, bazalwane. Nathi mazaluke zethu. God is not interested to the things that we fail in life. UThixo akanandaba yezinto But he's otsone kuzo. looking what you are doing now. Ujonge nento uyenza We can ngoku. fail last year. Singabe kanti sitshonile Maybe yesterday we were doing things wrong. Mhlawumbi nayizolo Don't be asenza afraid to start afresh. Sukoyika ukuqalela phantsi. Because what is important Eyona nto is when ibalulekileyo your heart is changed. kuxa intliziyo yakho itshintshe. Amen. So it continues saying, Iyaqhuba ithi, do not be stiff-necked any longer. Ningabasabanga abantamo ilukhuni. Amen. There are people who don't want to change. Kukho abantu abangafuniyo If they believe in this, uba bakholelwa kule you can do nothing. Abana They only ukwenza. believe in this. Bakholelwa kuloo Even if they nto. can see the way, Noba bangalibona they are not going to change. Soze So batshintshe. God is trying to talk to those people So uThixo uthetha who nabo are holding to the circumcision of the flesh. ababambelele kulwaluko lwenyama. He's telling them Ibaxelela it's uba time to change. ixesha Your lotshintsho. hearts need to be circumcised Iintliziyo zenu in mazaluke order for nazo things to be right. ukuze iinto zilunge. So finally, as God commanded the circumcision of the Abraham's skin, Ekugqibeleni uThixo xa wayesele echaze ngolwaluko phaya, and God through Moses. Moses. Napha ngokukaMoses. So he used Moses Wasebenzisa uMoses so that he can introduce this circumcision of the heart. ukuze avelise Amen. olwaluko. So we need to be circumcised. Sidinga ukuba So solu. God promises that he himself Thixo uyasithembisa uba yena uqobo will circumcise his children uya kubelusa abantwana bakhe in the heart. ezintliziyweni. Only God will circumcise us. UThixo yedwa He is ongasebenza. the one who is able to circumcise the heart. Uye yedwa okwazi ukwalusa. That's why if the church does not introduce Jesus, Yiyo loo nto xa inkonzo it ingavelisi is the wrong church. ayonkonzo The yiyo. church must introduce Jesus. Inkonzo It mayivelise must uYesu. tell you about God. Mayimxelele It must ngoThixo. tell you in order for you to prosper, Ukuze ukwazi you uphumelela must have God. yiba noThixo. If it does not tell you anything about God, Uba ixelele into ngoThixo, but it's telling you about the pastor of the church, uba ixelela ngomfundisi, it's the wrong church. ayonkonzo yiyo. Because it is not the pastor who dies for you. Ayingomfundisi ofela It wena. is not the church who dies for you. Ayonkonzo futhi But ofela wena. God Himself, Kodwa uThixo He stand on the cross. He was wounded in the cross. He was naked in the cross. The one that I'm talking about is coming back again to uyabuya fetch His church. futhi ibandla lakhe. Nkosi yam. Jesus. Yesu. So it's the one who's going to circumcise us. Nguye ozabolusa. Praise God. Haleluya. So this is the same great commandment Ikwanguye ke nomthetho omkhulu of Jesus. Remember, kaYesu. let's read Deuteronomy 30 verse 6. Deuteronomy 30 verse 6. Praise God. uJesu ya yamangalisa, uJesu ya Mangalisa, uJesu ya mangalisa, wamangalisa inhliziyo ya Verse 6. Wayikhiphe inhliziyo yelitshe, wafake inhliziyo Kamoya, uJesu yamangalisa, wamangalisa inhliziyo. The heart is a problem. Inhliziyo yingxaki. We have a problem of people Sinengxaki yabantu who do not want to change. abangafuni They utshintsha. come to church, Baze but ezinkonzweni they don't want to change. kodwa bafuna utshintsha. Oh, the devil is not afraid USathana akaboyiki of the big church. ibandla elikhulu, That church, of the church that have big numbers. ibandla He's not afraid of elinamanani. that church. Akayoyiki The elo devil is bandla. not afraid. USathana akaloyiki Even if we don't have enough chairs, noba ninazitulo even if zaneleyo, we don't have enough place to accommodate people, noba ninandawo the devil is yokongena. not afraid. Akoyiki loo But the nto. devil is afraid Kodwa of uSathana those woyika saints. abo When they bangcwele left their home xa beshiya and go to inkonzo church, besiya they are ezinkonzweni. there for change. They are telling themselves, I won't left church. Abizuyishiya I want to inkonzo. learn something. Kodwa ndifuna I want to change. Ufuna utshintsho. Every time my feet step in church, Lonke ixesha I'm expecting a change. Ufuna utshintsho. Nkosi yam, If you're coming, if you're here to this morning uba ulapha ekuseni nje and you left the service uyishiye inkonzo without a change, ngaphandle kotshintsho, the devil is happy. Sathane uyavuya. Let me myself. Maphinde. The devil is happy, Sathane uyavuya but he's afraid kodwa uyoyika of those people abo bantu. who say, Abo bantu I'll bayavuya. grab my things Fumana into by zam faith. ngokholo. I refuse to Andivumi have a stiff neck. ukuthi I am able to Ndiyakwazi allow the word ukuvumela to work in me. isebenze Because in order for God to work, ukuze in order for God to speak to you, ukuze uThixo you need to allow the word udinga to uvumele enter in your spirit ingene emoyeni and wakho change your life. ishintshe impilo yakho. Someone say amen. Ngathi amen. All right, read it for me, verse number 6. Verse 6. Amadingo nengcebiso Verse sisihloko. 6. Woyalusa inhliziyo yakho uYehova uThixo wakho nenhliziyo yembewu yakho ukuba umthande uYehova uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke. Hey, the reason you love your God, Isizathu soba umthande the uThixo, reason I am circumcising your heart, isizathu soba ndikwalusa is simply because I want you to love the Lord. kungoba ndifuna Because the problem we have now, uthanda people, they love their than God. They want cars more than God. They want big houses more than God. Unless I circumcise them, they will no longer come to church seeking for promotion, seeking for money, seeking for prosperity. They will seek me. Bayakufuna mna. Because it is the flesh Ngoba inyama that wants all these things. Efuna ezi zinto That's why the zonke. Bible says, I know the world is looking for those things, is looking for the money, but those who are circumcised seek first the kingdom of God. What is the kingdom of God? It's when God is ruling in your life. Because there is no kingdom without a king. There is a kingdom because there is a king. Who is the king? The king is Jesus. Yesu Nkosi yami. Praise God. Jesus. Heart is a problem. Inhliziyo ingxaki. We want them to be circumcised. Funa baluke. This circumcision that I'm talking about Olu lwaluko ndiluthethayo is also includes females. Lufaka namanina. Females. The mothers who don't have husbands. Ba oomama bangenabo ootata basekhaya. You don't need to be, you need a husband. Awudingi myeni. In order for you to raise your kids. Ukuze ukwazi ukhulisa abantwana You don't bakho. need a husband. Awudingi myeni. In order for you to have a dignity. Ukuze ube nesidima. Nkosi. You need God. Udinga uThixo. If you have God, Bunothixo. people will respect you. Bantu bakuhloniphe. They will fear you. Bayakoyika It's futhi. not you. Ayinguwe. The one who's inside. Ulungaphakathi. Greater is he Khulu lowo who's inside ungaphakathi. than the one Kunalowo who's in the world. usezweni. Talking about the demons that we are facing. Ndithetha The amadimoni challenges that you are facing. Izinto Even if kids, they don't want to listen to you. Noba abantwana bafuna ukumamela. Listen. Mamela. There was one of ladies here in the church, the mother. Khona umama bekhona. Is raising this boy. Ukhulisa lo nyana. Yeah, she will come and testify about that. I'm not lying. She just came to me after service, night, crossover night service. Emveni kwe crossover. She said, Mfundisi. Wathi Mfundisi. You remember I said my son is involved in drugs. Yakhumbula nte unyana wam lo useziyobisini. He was doing grade 12 last year. Ebesenza u grade 12. I was busy with the soul winning. Kulaa veki Teaching. besenza ukuwina Some they remember that imphefumlo. he was sitting. Yeah, kule nto stress kamama Makiso. Ubehleka into ezingabonwayo. Amen. While I was preaching. Ngoku ndishumayela ndifundisa. Mane godo. Uyahleka. Amen. But she kept on forcing her son. Ebemane yena emtyhala uba Because aze. enye problem ezobetha abazali, laa nto othanda ushiya abantu endlini. Manje, abayithandi ingozi, bazokuxaka ngemini. Ekhaya ngozi sasikhuliswa thina, besixela mama, jongani ke apha ke umntu uzoza avule indlu yakhe ngecawe kwam. On Sunday I'm locking my house. Amen. Elibisiduka laa nto. But it make us, it produce umfundisi namhlanje. Glory to God. Ibisiduba koma hey aduke olate kodwa baluvaseni bamanje. Speed olate. Lechaze best basiyalipha. Ah izalwe. But it was doing something. Kanti isenza into. Mamela, she forced her son. Ubemnyanzela yena. Yeah, because you must rule in your family. Funekile kaloku ulawule. Yeah, they must not, you are not going to explain everything. Ucaba yonke into uma uyithetha, Awuzuyicacisa no, no. yonke The things you into. don't need to explain. You must come to church, you'll understand later. Amen. Listen, there was still besistotshwa nokuyoqupha. I don't understand why bazali bestopa uyosifuna uyoqupha, abanye beyoqupha. Oh, you want explanation of that? They don't explain to you. But xa ngoku later, I noticed why. They were trying to protect me because abantu abanye abaninzi bafa bentshona emadameni. It was they trying to protect me. Bebefuna nje As long I'm ukuvikela. under, I'm with the parents. Amen. I must listen to their voice. Funekile ndimamele bona They must lead me. Funekile bandilawule. Praise God. Amen. So, in order for you Ukuze ke wena to change, ukwazi utshintsha, you must allow the voice of God mamela izwi likaThixo in your life. ebomini bakho. Praise God. This mama uthi Uthi I used to come in and ndiyamkhumbula mfana and I pray for her. Unyana wakhe wathi she decided to go to someone who will help so that they can take out drugs, but that thing couldn't work. But she keep on praying for the son. I pray for the son. She passes matric wakhe. Wampasa umatric wakhe. Amen. He is no longer on drugs. Akasebenzisi kwaziyobisi ngoku. Glory to Jesus. Uthi I'm so excited. I want to come and testify. Uthi mfundisi, there are things that you always say when you are preaching. Kukho izinto omane uzithetha xa ushumayela. You were saying that Sunday was here. Kukho into oyithethe ngalaa cawa. The demon that is holding your family. Wathi idimoni elibambe ifemeli I'm burning it now. Ndiyalitshisa ngoku. That Sunday while I was here. Ngalaa cawe ndithe uba ndilapha. I have another son. Kukhona omnye unyana endinaye. Who was beating the Nansiga in the shack. Bethelela. He's beating his own shack. Ebebethelela igali lakhe. Amen. Not with a hammer. He's beating. So something that is around. Oh, amen. Amen. So uthi this thing, we don't see this thing, but he sees there is a snake. Kukhona inyoka ebingaphakathi egaleni Yeah, this is fighting this thing. So ulwa So naloo nyoka. when I was here on Sunday, Ngelaa xesha ndilapha after I have said that thing, emveni kokuthethela, I knew that God was speaking to me through you. Ndiyazile uThixo uthetha nam I didn't ngawe. bother myself Akhange to ndiqalise tell you about what is happening at uba home. ndikuxelele. I knew at that moment Ndiyazile while you are laying on hands on me, ngelaa xesha something was happening. Ikhona into When I eyenzekayo. reached home, Xa ndifika I ekhaya, found that my son said the snake, he saw uthi le nyoka lithi hayi, but bebengayiboni, uthi uyibethe wayoyisa. Now uthi bebengalali oko ubusuku obusokubetha izinto, uthi kodwa today namhlanje uthi umnyana wam ulale uthi cwaka. He's Uthi I have, uthi it is not enough, it's my son who stopped using drugs. Uthi ayanelanga. Uthi the son who was using drugs, Kukho lo ebesebenzisa iziyobisi. he applied for driver's license. Uye wafaka He got driver's license. Une-license ngoJesu. Another son now. Omnye ngoku. We are sleeping peacefully. Silala. He no longer see things. Akaboni izinto. Sometimes I can say things. Ngelinye ixesha ndingayithetha. It's up to you to believe. Kukuwe I'm only uyikholwa. driven by the Spirit of God. Ndiqhutywa mna ngumoya. And then another Sunday, Ngenye I said icawe, those who need a job abo bafuna must come imisebenzi forward. mabazi. I will pray for you. Ndizokuthandazela. After I pray, Emveni koba Sister Namhla ndithandazile, testify. uNamhla I say, wazongqina. I apply on Facebook. Wathi ndiaplaye And then they call me Facebook. to come. Bandibiza And they ndize. call Sister Namhla. Bamxelele. They try to call everyone who applied. Kudala But the sikufonela phone was on voicemail. ezinye voicemail. But she was on Timberlake. Yena They eseThemba. struggle with network. Baqalisa Because i-network. when God is speaking, UThixo God sithetha. tell the anointing upon your Oh, life. Nkosi. Jesus. My God. Praise God. We are not saying things because we watch on TV. Asithethi izinto We allow ngoba the Spirit. sivumela umoya. Amen. Amen. The things that you are dealing with, Izinto you are not esijongana nazo. bound where you are seated. Awubotshelelwanga kule You ndawo are ukuyo. bound in the world of spirit. Ubotshelelwe kwela So kamoya. in order for God to use me to set you free, Ukuze uThixo akwazi I undisebenzisa. must enter the world of the spirit. Funeka ndingene Because the things that are binding you Ngoba izinto are in ezibophe the spirit. zisemoyeni. My God. We're not dealing with the flesh. Asidili We're dealing nenyama. with the spirit. Sidila nomoya. Amen. Ndalabosika. So this woman, Lo mama. I think next week she'll be available. She has joined at work now. You will hear what I'm saying. Nizozivela. Amen. I'm not Google video is veterans. You'll hear the testimonies. Nizozivela. It's just, he said, uthi nje kuba ugqiba ushumayela ufuna uhambe. But there is more. Kodwa kusekokuningi. Andimazi ngokuthi my son will be here atestify ngokwakhe. My God. Ubhadle kumo, ngoku uyekile into engahlekisiyo. Uhleka into yamanyani ngoku. Hayi, uzawuthi naye, awuzuhleka. Cala ukuthi usela amanzi avela atshintse. Athi ingene ngaphakathi laa nto ingamanzi. Ingene ngaphakathi. Ngokuhleka into ezimanyanyana. Praise God. So God is able uThixo na to do exceedingly ukwenza above phezulu what we think. kule nto siyicingayo. Mamela bazalwane, mna I didn't accept God Mna zange ndimvume uThixo ngoba ndinikelwa ngumntu. Ungomntu onikelwe okanye ovekuthethwa benesto. Ngoba ndiqhutyiwe. Kooturum phaa eMdantsane. Abantu bakooturum, yonke into enziwa apha kule ndlu bayiva. Whatever you're doing, noba uyagungqula ethobini, bayakuva abantu balapha. Koo-two room ke apha. Nonke into eniyithethayo bayiva. UJesu andibamba ngoo-two room. Apho ndiva kuthethwa ngoYesu. Wayibamba intliziyo yam. I'm not doubting God. No one will come kule age ndikuyo ndihambe noThixo and try to introduce another thing. I know, undoubt. I don't even doubt my calling. I know. Amen. Amen. I've been tested with car accident. I've been tested with people abandibetrayayo. Been tested with gossip, but I'm still standing. Samile kodwa. So if you don't know your God, Uba umazi if uThixo you don't wakho, know who called you, uba umazi nalokubizileyo, you will be misled. You will be misled. uyawukulahlekiswa. Unless you know your God. Ude umazi If uThixo wakho. you must know your God. Mazi uThixo wakho. Understand. You must know the voice of God. Lazi izwi There are lakhe. people who are good to understand the voice of the devil, Kwabantu ke abagood kakhulu uva izwi but they don't lomholi. know the voice of God. Kodwa balaze lo likaThixo wabo. Hayi, uThixo kawunikele uthi wena, hayi bani, hayi noba ingqondo ndivuyiswa leli chorus, hayi leli chorus jini uyayiva, 1.5, hayi jini, Thixo, ya Thixo, ndiye bazigeza apha, inoba ingqondo yam, hayi Sathane, hayi Sathane, aphinde athi uThixo njalo 1.5 iphose phaa, uthi hayi kaloku le bendiyithandazela ndithini, awunothi mandiyiphose phaa, ingqondo yam mali angayenzi, athi uThixo khawuhambe uyoqhekeza amaphepha, fire Satan, undazi ndisisiwe, uyandazi. They know because you understand uba this is the voice of the devil. Amen. Bayazi. But when God is speaking, iyadoubt noba yingqondo noba nguThixo, we are not sure until we learn to understand clearly the voice of God. When God speaks, you don't doubt, you just do. Side silazi izwi ngqo likaThixo. UThixo xa ezothetha emntwini funeka athathe iveki yonke oko bethetha nale nto, Nkosi. aphinde ayiconfirme ngomntu emthandazweni, uve confirma lo nto ethetha. Nkosi. Heyi, laa nto uThixo eyicinezele kum, uThixo funeka kubekho abantu abaliconfirmayo for you to make sure that imanyanya. That's why I said last year, before we close the year, I said to the church, Ndithe don't come to Bethel and submit in Bethel andithanga ungeze eBhetheli uzongena apha if God didn't send you here. uba uThixo akakuthumanga apha. Before you serve under this anointing, Phambi koba ungene you ukhona must have time of fasting and prayer funeka ube nexesha and ask God, "I am in the right church?" ubuze uba usendaweni Because eyiyo those na. people don't listen to God. Ngoba abo bantu They just go. bavese They baye struggle to submit. bayasokola ukuthobela, eyi Nkosi. They not submit. Soze bathobele. Unless God send them and they are sure that God has sent me there. Bade babe kanti baqinisekile I will basize submit. bathunywe bayangena ke. So it's only working like that. Isebenza njalo. Praise God. But you are making a man. Kodwa seyindoda. It's all starting to your heart. Iqala phaa Your entliziyweni. heart must be circumcised. Intliziyo yakho mayaluke. Amen. As people who are gossipers, Abantu abahlebayo they fail to be circumcised in the heart. baphose ukuluka intliziyo. People who have anger, Abantu they banemisindo are not circumcised. abolukanga. People who have pride, Abantu they are abanempakamo not circumcised. abolukanga. All the nine fruit of, because according to the Bible, there are nine fruit. It does not say fruits, fruit of the Holy Spirit. Ngokwezi zilithoba. Once you are baptized and you receive the Holy Spirit, Uba ubhaptiziwe wafumana umoya we oyingcwele, are waiting for you to bear fruits. silinde wena ube There neziqhamo. are nine fruits. Zilithoba. If you have depression, Uba ke unoxinzelelo you are lwengqondo, lacking one of the nine fruits. ushota ngeyodwa. He's talking about joy, love, joy. Uthando, uvuyo. Joy does not say happiness. Ayithethi He's ke. talking about joy. Because if you have the fruit of the spirit of joy, Amen. the time of depression, Ngexesha loxinzelelo it lwengqondo will automatically appear. iya kuvela esasi Because it's there. ngoba sikho. You don't hear me. Eyi Nkosi. You don't say, "I have love." Awuthi unothando. But you notice when you face, maybe there are people who hate you, Uyaqaphela uba you will just produce that fruit. uyawuvese You don't notice. uvelise. I'm supposed to be depressed here. Bekufanele uba apha ndinoxinzelelo But njengawe. I act. opposite way. Kodwa ndenza ngokuphikisa. Because you have the fruit of the Holy Spirit. Kungoba So if you don't have the unazo nine of the fruit of the Holy Spirit, uba unazo ezaa ziqhamo zolithoba. you must see when you say, "I am depressed." Funeka wazi xa usithi une-depression. It's you who is the problem. Nguwe lo ingxaki. Your heart is not circumcised. Intliziyo yakho ayaluka. So in order for you to not have depression, Ukuze ungabi nalo your heart must be circumcised. intliziyo yakho After mayaluka. your heart is circumcised, Emveni koba you must be yalukile. filled with the Holy Spirit. Gcwala ngumoya And why we are calling you a man? Ngexesha sukubiza indoda. A man is someone who is not a quitter. Indoda ngumntu ongoyiswayo. A man is not afraid. Indoda yoyika. A man is not a coward. Indoda ayilogwala. Who is a coward? Bani igwala? A coward is someone who don't want to face challenges. Igwala ngumntu ongafuni ujonga. Someone who don't want to face things. Ngeni. We call it a coward. Sithi ligwala. And when you check in the book of Revelation, Xa ujonga incwadi yesityhilelo, coward people are going to hell. Amagwala abheke esogweni. If you are a coward person, Uba you uligwala, are afraid to preach about Jesus. uyoyika ushumayela You are afraid to ngoYesu. preach, to introduce them to Jesus in the community. Uyoyika uvelisa uYesu You are afraid emhlabeni. to tell people that you are saved. Uyoyika uchaze You uba are a coward. usisiwe, uligwala. And you don't qualify to go to heaven. Awufanelanga People who are not ezulwini. cowards Abantu are abangengomagwala. people who don't care. Ngabantu You can say whatever you want to say, Uthetha but they will nantoni. stick in what they are believing Kodwa in. bawuhlala kule nto bakholwa kuyo. Praise God. Hallelujah. So, by these words, Ngala mazwi, God is going to circumcise people. uThixo uzokwelusa abantu. Amen. Imikhondo kudala iyacircumcise abantu. Amen. Praise God. But only the word of God. Kodwa lizwi ngoku. We use the word, the Bible, Sisebenzisa ilizwi so that we can circumcise people. ukuze soluse It is abantu. the word of God. Lilizwi. God took 40 men to write the Bible. UThixo wathatha amadoda ayi-40 Only 40 ukubhala. men. And then he appeared in 3 chapters. Wavela kwiincwadi ezintathu. Himself writing the Bible. Ebhala yena ngokwakhe. 10 commandments. Imithetho elishumi. It's God writing the Bible. It was God was writing the Bible. UThixo uqobo wayebhala. Because God was included Ngoba uThixo to wayengenile write the Bible. ukuthi abhale. We found him the finger in the wall. Sifumanisa umnwe wakhe When ubhale. the king called Daniel Xa ikumkani yayibiza to uDaniel interpret, ukuthi so it was God was writing the Bible. yayinguThixo So wayebhala there are ngelaa chapters xesha. that we found God writing the Bible. Zikhona iitshapta apho umfumanise ebhala In ngokwakhe. the New Testament, Phaa kwincwadi we write ezintsha Jesus writing down simfumanisa uYesu on the ebhala ground. phantsi. So he was also included Naye wayekhona in ebhala. writing the Bible. Ebhala The iBhayibhile. Bible is not something that comes from white men. Ayonto ivela kwabamhlophe. It's coming from God. Ivela kuThixo. Let me interpret this. The Mandiphinde. Bible is a message from God. IBhayibhile le ngumyalezo ovela kuThixo oya ebantwini. It is the Bible, it is the word that have no error. Lilizwi elingena era. You cannot see a mistake in the word of God. Awuboni impazamo kulo. We have all the books in the Bible. Sinazo iincwadi zonke. About 66 books. Ziyi-66 incwadi. They are all trying to bring back men to God. Zonke zizisa amadoda kuThixo. And the Bible is about Jesus. Incwadi yonke ingoYesu. If you don't find Jesus in your Bible, Uba umfumanisi uYesu you have the wrong yakho. Bible. Awunabhayibhile Because in iyiyo. the New Testament, Ngoba encwadini we ezintsha found Jesus. simfumanile In the uYesu. Old Testament, Phaa kwezindaba Jesus is there. uYesu ukhona. That's why he's trying to show them. Yiyo loo nto He said, eveza before Abraham was born, athi phambi I was there. kokuba ndandikho. That's why in the book of John, Yiyo loo nto incwadi he kaYohane says, search the scriptures. athi ziphangule Because the scriptures ngoba are izibhalo testifying about me. zingqina ngam. So if you don't see the Bible Uba umboni in Jesus in the Old Testament, uYesu kwi-Old Testament you have a wrong Bible. awunabhayibhile iyiyo. That's the sword that you are going to use Liqela esolisebenzisa to circumcise men. ukwalusa amadoda. Glory to Jesus. You will be a man. Nizawuba ngamadoda. That's why uve nabanye bathi bakumama awunceku awumthanjisi uqumntu akathi nceku awunceku because God a man is designed according to God. Indoda yenziwe ngokukaThixo. UThixo akana gender but God is umiliselwe okwaThixo. Amen. Praise God. Praise God. Amen. So God, when God is making umuntu wakwamoya, is making a man, because a man is a pillar. Indoda intsika. A man is someone who is a leader, Indoda iyakhokhela. who is able to face new, who is ready to face new challenges in life. Uyakwazi ujongana nezinto. Yabona ke kuba kunothiwa ke ngoku ngeli xesha uba uyabona uba uJesu is a good example, bazalwane. Good example. UJesu wayesiwe emnqamlezweni, waye njengegusha. Wahamba. Uyabona? Waye emnqamlezweni wabethelelwa. Khawucinge ke ngoku uba kwakuthiwa ndim nongomso ebethelelwa ngu-full tank apha ndiyozimela kuyo. Kuthiwa ndiyobethelelwa ngomso. Uqomba uyayazi uba xa ubethwa umntu ufaka isigongwane apha enyameni. Loqala uqomba yari isigongwane hamile. Ngiyakuthetha apha ngoku ndihlapha hayi tata ngathi masithethe nyani kodwa ngekule khona notata notata uphira sitsila irufa kuthiwa nanko efuna phakathi. Ewe, kuthiwa sisithi gqiza sirhulwa imilenze. But Jesus was an example uYesu lo wayengumzekelo. because he was trying to raise men Wayefuna who ukwakha fear amadoda nothing, angazukoyika, will be not afraid angazukoyika of the government, the system of the government that is trying to introduce. Nezinto eziziswa The government must follow us. Ugovernment makalandele We are not going to follow them. Asizulandela We are bona. going, they must understand the standard of the Bible. Funekile bazi If they want us to respect them, uba bafuna they must sibahloniphe, obey our God. Mabagobe kuThixo wethu. Praise God. Amen. Listen, bazalwane, the government will always do things that are against God. Ugovernment uyasoloko esenza izinto eziphikisana Let me noThixo remind wethu. you, you remember three men in Babylon? Ngiyakhumbula amadoda amathathu Yeah, eBhabhiloni. I'm telling about mabaguqe kwisithixo. Only three men who say we are not going to worship. Amen. So, you don't need many people Anidingi bantu baninzi to agree with us. ukuthi bavumelane nathi. Uqomba u-need umkhosi, hayi, nezinye men of God must stand and do it. You don't need that. Awudingi You loo. only need God. Udinga Because bayaguqa abantu bemazi uThixo. Amen. They worship uThixo welo ndawo. Because they were afraid. Because the devil will always put fear. Usathane uyasoloko efaka uloyiko. When you're about to fall, Xa uzowa, when you're about to lose salvation, xa uzophuma entsindisweni, he will introduce fear. Uyafaka uloyiko. In order for the devil to get you, Ukuze usathane akwazi ukufumana, he will plant fear. Uzawufaka uloyiko. Once you have fear, Uba khe he will use that fear uyawusebenzisa to destroy you. ukutshabalalisa. Praise God. Amen. So we want to raise men. Sifuna ukukhulisa amadoda. A man, word of God, Ilizwi kaThixo. will stand on test of times. Azokuma ngexesha Will face whatever. Azojongana naye nayiphi Yabona laa nto into. ube indoda yakwamoya bade bathakathi bathi yho hayi mntakabawo sonele uyomane undiza phezu kwalaa ndlu sibuya sinamanduma because this man does not turn back. Amen. Amen. You don't see God because you don't have problems. Awumboni uThixo ngoba ungenazingxaki. Amen. If you want to see God, Uba ufuna ubona uThixo, you must face a problem. Bona ujongana nengxaki. Because we will cause a problem. Ngoba uyakwenza ingxaki. We will cause a problem Siza kuba ingxaki when we face problems. xa sijongene nengxaki. Yeah, when the devil trying to bring problems to us, Xa uSathana we ezisa ingxaki, problem to the kingdom of darkness. siya kuba ingxaki phaya We are strong. ebukhoneni. Pamela bazalwane, because why if you can go outside, Uba ungaphuma phandle, there are stars there in the sky. Kukho iinkwenkwezi phaa. Yeah, there are stars. Kwiinkwenkwezi. But you won't be able to see those stars. Ngeke ukwazi uzibona ezaa They are nkwenkwezi. there. Ziphaa. But immediately if the night come, Kodwa xa kukho ubusuku, you'll start to see uyaqalisa uzibona the stars. ezaa nkwenkwezi. So we are not going to able to see the strength that you have Angeke sakwazi wabona amandla esinayo until your heart is broken, ide intliziyo yakho ibe until you lose a job, ude uphulukane nomsebenzi, until you lose money, ude uphulukane until nemali, things not working all right in your izinto family. zingadibani kakuhle. Right on that point, Kwelaa xesha you kanye will start to shine. uyawuqalisa You will see your strength uyawubona amandla. when prayer seems like it's not working. Xa umthandazo wakho ungathi awusebenzi, You are praying, but things are not working. uyathandaza wena into kodwa zihlangani. But let me tell you something. Mandikuxelele, You are strong in that time. unamandla kanye kwelaa xesha. The devil does not. Attack people who have nothing. He hates, he fight those who are doing something in the kingdom of darkness. Ulwa abo benza into. The reason is attacking your life. Isizathu sobalwe nawe. It is because abantu abazithakatha in your area. It's because always shouting the name of Jesus. Kungoba abantu You don't sleep, you disturb the devil. Uyaphazamisa. And then don't expect to have a peaceful week. Sucinga uba uyawu. Those demons that you were trapping them. La madimoni ubusilwa They will nawo. try by all means to put you down. Azawuzama kangangoko. But let me tell you something, you are stronger than those demons. Unamandla ngaphezu kwawo. Amen. Your heart needs to be circumcised. Inhliziyo yakho mayalunge. By these words you must be blessed. Ngala mazwi sikelele. Yeah. I was welcoming la makwala. Bendisamkela amakrwala. I don't know whether in English it's makwaya. But I don't know, but it's makwaya. Madoda, you don't even call it English. Yeah? It's makwaya. In English it's makwaya. Ngamakrwala it's makwaya. Ngamadoda. Amen. But we already bese bengamadoda. Amen. We thank God bahle banje abazalwane. They were preaching ebahlathini abazalwane. Bebeshumayela. Was having a report that abanye bakhona bathi besithi bathi ama lento yini, they were preaching. Bebeshumayela. Amen. They were preaching. Indoda bethi wenza i-pulpit phaa kwelaa kipho ngenantsi ngehlahla. Amen. He was preaching. We thank God bazalwane. Siyambulela uThixo. Because children, they always disappoint. Abantwana Abazali, they will expect something, but they do something else. Amen. But we thank God uba besingabantu abaxakekileyo. They are serving me kakuhle kakhulu bazalwane. Amen. I'm so blessed to have them. Sikelelekile They've been kuba serving me. They are still serving me. basakhonza nangoku. And they are not just serving me. Abakhonzi nje mna Because the kuphela. Bible says, accept you as a prophet. They accept the prophet. Amen. Is Lowo accepting the one who sent the prophet. wamkela umprofeti. So they are not accepting me, but they accept the Jesus who sent me in Thembalethu. Amen. Praise God. Amen. So we thank God for them. Siyambulela uThixo ngabo. We'll have another day that we will do a proper celebration. Sizaba nalo wena olunye usuku. And Esakwenza kakuhle give them kubo. some nice gift. Sibanike Amen. nje into ezincinci. They serve this church, bazalwane. Bakhonzile We kwebandla. must not forget about their work in this church. Akufunekanga silibale ngomsebenzi wabo. So we want to bless them. Amen. Kufunekile We'll find the right date. Siyakuba nayo imini When the church is ready, xa ibandla lilungile. we'll have a big celebration. Sibe ne Yeah, we'll Yozo call kukhulu. their parents to come and attend. Sibiza abazali babo beze. Amen. So that they must know that we value them. Bayazi sibaxabisile. We appreciate them to in this church. Amen. Siyabathanda futhi kweli bandla. I will want the church to stretch their hands towards Ngiyafuna them ke ukuthi and ask bandla all that can come to lay hands on them. Amen. So that we can speak blessings upon them. Because the devil is not yet finished with them. Akagqibanga uSathana He ngabo. still want to destroy them. Usafuna ubatshabalalisa. But we need to protect them. We are not finished yet, bazalwane. Asigqibanga. We must continue praying for them. Masiqhube Let's sithandaze. stretch hands out other and come lay hands on them. Singolula izandla ke. Let's pray. Masithandaze. Let's all pray. Father, we thank you. Egameni likaYesu. Nabo abantwana bakho, nabo abantwana bakho, Thixo ingcwele. Somandla, siyabonga ke Nkosi, ngoba Nkosi bengalihlazanga izwi lakho abantwana. Thixo ingcwele. Sibone Nkosi Somandla uzingqina ngabo egameni lenkosi uYesu. Thina ke Thixo wethu balondoloza yomeleza ngeli xesha Nkosi ebudeni, ngoba sibone izifo endleleni Thixo wethu ingcwele okunaphakade. Bafumbathe ngesakho isandla esinamandla ngokwelizwi lakho Nkosi. Akekho kulolo hlutha esandleni sikaBawo, ngoba uyawumkhulu kunam. Nangexesha Nkosi sibayaleza sibabeke esandleni sakho. Balondoloze ke Somandla egameni lenkosi enguYesu. Yena ke Moya Ingcwele phakame ngaphakathi kwabo mihla yonke.